Hola, ¿qué tal amigos? Los saluda su amigo Yogi de DJ Yogi Entertainment y bienvenidos a un video más. Este video ya por nombre La Última Vuelta, el tercer día del Soundcheck Expo. Pues aquí damos la vuelta, vemos los últimos booths, hablamos con gente, les enseñamos más producto y pues ahí van a ver algunas cosillas en el video. Antes de iniciar el video les quiero dar gracias a todos nuestros clientes por toda su confianza y su preferencia, y también para decirles que ya nos decidimos por fin poner a la venta el robot blanco, y lo andamos dando con los dos cascos, el del depredador. El Halo es de uso, obviamente está en buenas condiciones, todo le prende, ya lo han visto en mis videos. Y pues el interesados que me manden mensaje, por aquí el número lo vamos a dejar abajo, que nos manden mensaje y nos ponemos de acuerdo y ya se los enviamos donde quiera que se encuentren. Si están localmente, pues aquí localmente. Así que nos vamos directamente al video, espero lo disfruten. También para toda la gente que está preguntando los hard drives disponibles, más otras cosas ya disponibles esta semana. Así que muchas gracias, disfruten del video, su amigo Yogi de DJ Yogi Entertainment, ya se la saben, it's showtime. Estamos ya en el Bel Air, aquí afuera en el Oxxo, y pues tenemos a nuestro buen amigo aquí con los tacos de chicharrón de canasca, que fue lo único que alcancé por levantarme tarde, y pues ahorita vamos a pedir una ordencita. Son 5 taquitos por 35 pesos, así ¿verdad? Es. Así que, y ya le dejan ahí la comisión que quieran. Así que demos una orden, jefe. Claro. Ahí está. Los famosos taquitos de canasca. Dios. Los que estén más chonchos, jefe. Ya son los últimos, a ver. O sea, nos van a salir de eso. Los últimos del Una coquita bien fría. La destapamos. Le damos el jalón. Agarramos el taquito. Chido. Experiencias únicas. Vamos a pasar por un Starbucks para cargar pilas. Aquí toda la banda venimos desde Texas, andamos con la parte de Star DJ Yogi Entertainment. Ya saben, aquí en el Pepsi Center, el WTC, que saben, WTC, mejor conocido como el World Trade Center. Aquí estamos ya nuestro tercer día, nos lo hemos pasado bien, hemos conocido nuevas gentes, nueva compañía, todas las diferentes opciones que hay aquí para lo que viene siendo nosotros del entretenimiento, para la gente en el mundo de la música, del espectáculo. Y pues ahorita les prometí a los chalanes un Starbucks para que carguen pilas y aguanten machín arriba de lo que viene siendo el robot. Saludos. Y pues posteriormente pues quizás nos vamos a estar allá viendo en diferentes estados. Andamos ahorita después de aquí pues a echarle ganas otra vez allá al negocio, ¿verdad? Pero próximamente quizás nos vamos a andar viendo por allá en el NAM. Vamos allá en el NAM. Como vieron, ya anduve ahí con los de la empresa de béisbol. Dijeron, Yogi, vamos a estar en el NAM, te vamos a jalar para allá. Ya está eso. Pero para la gente que está en Los Ángeles, nos vamos a estar viendo allí próximamente, primeramente Dios, en lo que viene siendo el NAM Show. Quiero que agarren esta bonita vista que tengo aquí atrás de mí. Aquí están las letras de WTC, de World Trade Center. Están las hermosas banderas de México ahí que pueden ver. Es una vista muy chida. Y allá está el Starbucks. El que quieren, yo los iba a llevar al de $1 de McDonald's. Y dijeron, no, vente al Starbucks. Pero ya está. Ahorita nos guachamos allá dentro del World Trade Center. Hola, ¿qué tal amigos? Los saludos a su amigo Yogi de Yogi Entertainment. Estamos aquí con los amigos de Force el día de hoy en el Soundcheck Expo 2022 aquí en la Ciudad de México. Así que si no vinieron se lo están perdiendo, porque aquí están las mejores opciones. Los de Force son una compañía ya conocida de renombre, trabajan internacionalmente. Para toda la gente que está en Estados Unidos con nosotros, en el estado de Texas, California, Arizona, donde se encuentren, pueden adquirir estos productos. Ahorita nuestro amigo nos va a platicar poquito de lo que viene siendo los módulos, algo que ya está trabajado, pero algo de lo que es popular ahorita, lo que viene siendo ya la pista
pista pixeleada para poder pasar imágenes y todo eso. Aquí tenemos a nuestro amigo de Force. Hola, ¿qué tal amigos? Mi nombre es César. Nosotros venimos de la empresa de pistas iluminadas Force. Estamos ubicados en Guadalajara, Jalisco. Y pues bueno, en esta vez nos tocó estar en la edición de esta Expo 2022. Nosotros somos fabricantes de pistas de baile. Por este lado tenemos lo que es la pista Pixel Gold. Es algo totalmente nuevo, una pista que trae multifunciones, trae en total de 8 diferentes pistas de baile en un solo modelo. Podemos hacer iluminación con puro pixel, puro gold, puro plata, pixel gold, pixel plata, plata gold, pixel gold plata al mismo tiempo. Es una pista de baile totalmente completa. Ha sido un proyecto que bueno, hemos enviado a Estados Unidos. Hemos enviado a diferentes países, todo México, Alemania, España, Honduras, Guatemala, y pues estamos a sus órdenes para cualquier duda, cualquier aclaración. Ok, eso ya nos platicó un poquito de lo que va diciendo la pista iluminada, que tiene muchos colores vívidos, que ya saben que los colores vívidos son los que están llamando la atención ahorita, es lo que andan las quinceañeras usando esos colores, y hay que macharles, empatarles los colores con el tema del salón y todo eso, para darle una mejor calidad a nuestros clientes. Pero aparte de eso tenemos donde podemos estar pasando visuales. Abajo de mí yo estoy utilizando lo que es un módulo pixeleado P5 de aquí de los amigos de Force. Platícanos un poquito de estos módulos, amigos. Ok, mira, estos son módulos de pista de pantalla. Cada módulo trae alrededor de 5000 píxeles, tiene medida de 1 metro por 1 metro, en el cual ya podemos pasar, pues si tú quieres ver un video, una película, cualquier tipo de escena, sin ningún problema lo pueden manejar. Es una pantalla de video PIC 5, hemos evolucionado a hacerlo en pista de baile, y el cual pues cuenta con garantía de 1 año por escrito, y pues está también listo ya para su venta aquí en este stand que es de pistas iluminadas Force. Así que ya saben amigos, toda la gente interesada en las pistas iluminadas, pixeleadas, aquí es el lugar con los amigos de Force. Pero no se queden atrás, porque a veces llegamos a los eventos y podemos esas cabinas bien feas, nomás de tela. Los amigos ya están más actualizados que eso. Es el todo en uno con el pixel. Aquí te llevas la cabina también de una vez, el set completo, pixeleado, para también que se mire mejor, se mire más pro y parezca que tus invitados andan adentro de una disco pasándola al 100 y pasadito. Así es, bueno, esta cabina de DJ para todos nuestros amigos DJs también tiene la iluminación 2022, que es Pixel Gold Plata. Viene en conjunto con unas torres perimetrales. Trae torres perimetrales, es un conjunto completo para todos nuestros amigos DJ. Trae la iluminación también 2022, trae lo que es la iluminación de otras pistas de baile en un solo modelo. Y también esta cabina nos maneja texto. Si tú tienes el nombre de tu DJ, alguna marca personalizada o cualquier tipo de texto que tú quieras pasar en nuestra cabina, sin ningún problema pues lo reproduce, ya que cuenta con el sistema y el número de pixelaje para poder reproducir texto en nuestra cabina de DJ. Así que ya saben amigos, aquí les voy a dejar los datos de estos amigos abajo en las descripciones del canal. Y si no, pues ya saben, ya tienen mi número directamente de WhatsApp y yo los comunico con ellos. Si al fin del día yo me llevo algo de aquí, pues ya saben que yo siempre ando moviendo y ando actualizándome. Ya saben que tratamos de siempre estar constantemente cambiando las cosas y tratar de siempre ofrecerle lo mejor al cliente, porque es la manera de poder ser diferente ante la competencia, que es mucha, y ser único uno mismo en lo que uno hace. Muchas gracias amigo. ¿Algunos datos más que quieran? Los invitamos a que nos sigan en nuestras redes sociales. En nuestra página oficial de Facebook es Pistas Iluminadas Force. Tenemos un canal de YouTube que se llama Iluminación Force, y Instagram, cualquier cosa estamos a sus órdenes para cualquier duda, cualquier aclaración. Le damos las gracias aquí a mi compañero DJ Yogi por darnos el espacio. Cualquier cosa estamos a sus órdenes y muchas gracias. Ya se la saben, es showtime. Vamos a seguir el recorrido. Vámonos para este lado, vamos a checar todo, ¿no? Todo, vamos a darle el último suspiro aquí, porque la verdad estos últimos días estuvimos saturados, Miguel por un lado, yo por otro lado. Ayer convivimos al último poquito, y ahorita andamos dándole vuelta porque más a ratito, acuérdense, tenemos a las 5 de la tarde el pendiente que tienes, ¿no? Con Melo a las 5. Sí, a las 5 estamos ahí con ellos. Ahora sí que nos damos una chulada andar en el soundcheck. Y pues obviamente nomás venimos a ir viendo, vamos a ir a dar una vuelta relax. Aquí está tu robot, sí, Yogi. Aquí los compraste. Aquí está mi camarada, te lo presento, Alejandro. Chido, ven chido. para acá.
Este es mi compa Alejandro. Te presento a Miguel Meraz, Sonido El Picudo, Brother, de ¿cómo estás, Salinas, Miguel? California. Alejandro. Este es el culpable, el causante de todas esas fiestas extraordinarias. Top Roba es lo mejor. Si gusta lo mejor, Top Roba de ese lugar. Ya saben, Miguel, aquí ayer estuvimos con él. Perfecto, todo. Algunas cosas para la... Excelente trabajo que hacen aquí, mi amigo. También El nivel del- taquero ya estuvo El bailarín. El bailarín ya me lo reconocen donde quiera más de también. 3 horas arriba de los ancos, cosa que nadie hace aquí, la verdad. Vinimos- no sé, vinimos de- no sé cómo amaneciste hoy, pero ¿Eh? si no es obligatorio que te lo pongas si no quieres. No, No le ya- hagas caso a él. Un gusto, brother. Vamos a seguir el cotorreo. Un gusto, ¿eh? Y ahí estamos. Aquí los esperamos. Saludos. Va, que va. Aquí estamos con esto. Todos los que buscan esas luces grandotas, las BIM, aquí están, mira. Chuladote de maíz prieto. Aquí los controladores para controlar todas las luces. Aquí les das control a todo lo que quieras, haces tus escenas y todo el show análogo. Ahí está, los que trabajan controlador de software con computadora, pues es otro mundo diferente que hacemos. Aquí en México lo chido es esto, las controladoras manuales análogas, así como pueden ver que mi camarada Robert Miranda, si ellos traen ese show, es lo que les gusta, chido. Vamos a mandarles un saludo. ¿Van a hacer los dos? ¿Quieres que- Simón. Comenzamos grabación. Comenzamos grabación en 3, 2, 1. Hola amigos, les habla Miguel de Sonido Picudo. Hoy desde el Soundcheck 2022 estamos en el booth de Lightech, que pues tienen una gama grande de iluminación Miyogi. Te los presento, obviamente tú no los conocías, es una marca nueva para ti, pero chécate los centros de carga parecidos a los tuyos, ¿no? Sí, también lo que viene siendo sus controladores de iluminación análogos. Esto es muy popular aquí, lo que es México, es la chuleta, es lo chido. Ahí en Estados Unidos manejamos mucho lo que es el software de computadora y eso, pero aquí esto es lo bueno y la verdad. Aquí Sánchez Expo 2022 tienen con queso, tienen con qué, me quedé muy sorprendido la verdad. Una chulada. Siempre, obviamente hay que recomendar las marcas que estén localmente, marcas nacionales. Lightech ya tiene ratillo en el mercado. Uno de los clientes más perrones que tiene Lightech viene siendo César Juárez, que tiene infinidad de iluminación. Entonces, aquí ustedes se pueden dar cuenta que tienen también nuevos productos. Así que denle una checadita en sus redes sociales. Tienen Instagram, tienen Facebook y tienen su página, obviamente, de internet oficial de lightech.com. Chido, les habla Miguel de Sonido El Picudo con mi compa Yogi desde Texas. Texas. Así que no olviden, si usted es alguien que va empezando en un sonido y necesita una BIM, una cabeza movible robótica pequeña, económica, aquí la encuentras con ellos. Ya estás en un intermedio o un pro, también aquí tienen BIMs grandes, cabezas movibles grandes de más alto rango. So, vengan con los amigos de Lightech, ellos les van a ayudar, les van a decir, les van a asesorar con cuál es lo mejor para lo que ustedes están buscando, dependiendo sus servicios que les estén dando a sus clientes. Ah, oui, oui. Ahí te va. ¿Estas bocinitas no las ves? Sí, no, pero No, yo es que pensé que no estaba chiquita, pero me faltan estas. ¿Sí? Yogi, mira esta madre. Es lo que ven. Como de cine. ¿Cuánto crees que ha de valer? Es lo malo, si no llevábamos por contenedor. Están caras estas. Sí. El anexo es cara. Sí, estas son carillas. Este ya trae otro es pasivo. El de abajo le pasa power acá, ¿no? Pero todo corre con un amplificador de programa. Porque esta no está amplificada. Sí. Ya saben.
nave Nexon. Aquí están, vamos a seguir el recorrido. para todos los que me andan diciendo que me compre algo compacto, yo creo ya lo encontré. Para llevártelas hasta en una maletita, Sí. ¿no? Vamos a seguir el recorrido. Vámonos. Bueno, pues amigos, ya estamos aquí con los amigos de Allen & Heath. Para toda esa gente que sabe, ahorita ya contamos nosotros con un mixer de estos, el QU, el 16, que para nosotros como DJs es más que suficiente. 8 canales a lo mucho vamos a llegar a usar, y ese lo compré porque hay a veces que vamos a estar haciendo lugares donde conferencias y cosas así que van a pedir 8, 10 micrófonos, y es por eso que hicimos esa adquisición, ¿verdad? Ese upgrade. Y aparte la Allen & Heath es una marca muy buena por muchos años, y saben que lo que vienen siendo mezcladoras de estas es de lo mejor que hay por allá afuera, compitiendo entre las compañías grandes. Así que ahorita les voy a enseñar aquí unas tomas de todas las diferentes opciones que tienen aquí para elegir, para gente que sonoriza grupos, bandas, que anda ya en conciertos, en cosas masivas, desde algo para producciones pequeñas a producciones masivas. Aquí Allen & Heath cuenta con todo eso. Dale chance. Para los pitches se va al main. Si tienen otra previa a esa, la pueden cargar y hacen las diferentes programaciones para las que quieran. Ahí está, ese Allen & Heath, la SQ6, todo es touch aquí, todo esto viene con pantalla que le puedes tocar. ¿Me entiendes? Y ya le haces tu setting aquí, quieres darle al otro, tienes tu setting y aquí. Así le puedes hacer, puedes ver cómo tiene los diferentes cortes. Aquí está la mixer. Esta de aquí cuenta con lo que viene siendo, como les comentaba la otra vez, el USB. Si tienes algún setting que ya tengas programado, cuenta. Si es la misma serie, la otra mezcladora que vas a usar, lo programas todo en tu USB y ya te lo llevas en la bolsa sin tener que estar viajando con tu mixer. En caso que viajes de Estados Unidos a México, de México a Estados Unidos, ya te lo llevas todo aquí, y siempre y cuando es compartible, siempre y cuando sea del mismo modelo, y ya la pones lista para trabajar. Ahí está Allen & Heath. Aquí nos encontramos en el canal con nuestro amigo Yogi de Entertainment. Eso. Es que yo no le sé mucho al inglés. Bueno, nuestro amigo viene de Estados Unidos. No sé, ¿gustas presentarte en mi canal? Sí, cómo no. Mi nombre es Yogi de DJ Yogi Entertainment. Somos del estado de Texas, y pues nos dedicamos a lo que viene siendo el mundo del entretenimiento, bodas, quinceañeras, y lo que viene siendo ventas de pantalla, iluminación y todo eso para lo del entretenimiento. Bueno, hemos visto su canal, que la verdad los 15 años con él son impresionantes. El equipo de iluminación que maneja es muy cañón. Mete pantalla, no como nosotros aquí en nuestro canal, que metemos la cabina LED con los píxeles. Él mete pantallas de LED. Se ve muy padrísimo su equipo de audio. Ahí lo vamos a estar publicando también en la biografía del video. Y bueno, muchas gracias, nuestro amigo. Muchas gracias a Yogi. Apoyen aquí el canal de mi amigo. Y ahorita continuamos. Vamos.
welcome. Hey, el Bumper, aquí con los amigos de DJ Yoga Entertainment del estado de Texas, el ingeniero Bumper. Ya se la saben, ahora vamos a hacer un cotorreo con él. Chido, con mi Bumper. Vamos. Placer. Sound System. Párale, chido. Chido. Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Aquí estamos con nuestro amigo de Sound System de la Ciudad de México, Soundcheck Expo 2022, de parte de su amigo Yogi de DJ Yoga Entertainment. It's showtime. Yoga Entertainment, estamos aquí en el Soundcheck Expo 2022 de Ciudad de México. Si no estuvieron aquí, se perdieron de esto. Estamos con nuestro buen amigo Gustavo Romero aquí el día de hoy, así que ya saben, it's showtime. Vénganse todos, está muy bueno esto. Gracias. Muchas gracias, amigo. Órale. Chido. Chido, todo. ¿El nombre de tu sonido, carnal? DJ Jabo Producciones. ¿Cómo? DJ Jabo Producciones. ¿Jabo? Jabo. Te mando tus saludos, pétale el teléfono para que grabe tus saludos. Claro. Hola, ¿qué tal amigos? Los saludos a su amigo Yogi de DJ Yoga Entertainment. El día de hoy nos encontramos aquí en el Soundcheck Expo 2022 con nuestro amigo de Jabo Producciones. Así que ya saben, vénganse para cotorrear un rato. Es showtime. Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Los saludos a amigo Yogi de DJ Yoga Entertainment. Estamos aquí con el amigo de Lalo Tribal en Soundcheck Expo 2022. Ya se la saben, es showtime. Gracias, carnal. Quiero mandarle un saludo, dice para el grupo de Yabú, hoy presente desde Morelia, Michoacán, con Sonido Picudo, grupo de Yabú. Mi compadre Yogi ya presente y toda la familia sonidera de Texas. Bueno, jóvenes, vamos de voladita con el segundo. Una chida de las cabecitas móviles. Y pues aquí dijimos, estuvimos saturados, él por su lado, yo por mi lado. Claro. Y ya ahorita nos encontramos, dijimos, vamos a dar una vueltita para, aunque sea unos minutitos, a unos stands dedicales y pues aquí vinimos. Para que no te dé láser en la cara. De alguna manera, sumar a toda la gente que de alguna manera apoya también a los niños pequeños con poco presupuesto. Estaba platicando yo de que ustedes son mucho las empresas porque el producto está bueno y luego el precio mucho mejor, ¿no? Mira, es un tema que creo que le hemos entendido muy bien a cómo se ha movido el mercado. A partir de que vino la pandemia, En cuanto alcancemos a estar en el frame, todo lo que existía cambió de lugar. Entonces, yo creo que las personas que sobrevivieron, así como nosotros, fueron los que le entendieron muy bien, sobre todo el mercado, ¿no? Incluso en el tema de DJs, incluso no me he dedicado mucho tiempo al tema de DJ y producción. Entonces, pues obviamente se cae el mercado, tienes que aprender a hacer otro tipo de cosas, sobre todo vender. Eso es muy importante, saber vender. De hecho, ahí tengo yo también unos videos en la página de Megalo, donde yo les doy algunos tips a la gente de cómo crecer tu negocio, con algunas fórmulas ya caladas ahorita con Damas, ¿no? Nosotros empezamos de cero desde empresas y ahorita estamos compitiendo con las marcas más populares de México. Obviamente en el segmento donde nosotros
que vas a comprar y traerlo a México. Pero el audio sí lleva un toque, lleva una configuración, lleva un sonido especial, que es lo que ahora hacemos con todo el equipo de desarrollo de ingeniería, que le damos el sonido que al mexicano le gusta. Aquí en México la gente le gusta el grave, exactamente. Y entonces nosotros ahorita estamos posicionándonos muy bien con nuestros productos de Suzuka. Entonces tenemos para todos, ¿no? Tenemos sistemas completitos con subwoofer y medios. Lo que yo ando viendo al entrar aquí el que entra siendo un DJ principiante puede salir con todo, tanto como eso a algo más compacto, tanto como en audio, a cabecitas chiquitas, ya se anda buscando algo lineal. Es lo que le estaba diciendo yo ayer, que o sea, tiene gama de lo más pequeño hasta ya algo pro que puedes colgar una foto. Y sabes que en el mundo de las ventas hay que tener variedad, porque no todos tenemos el mismo presupuesto, o sea, andamos buscando diferentes cosas, y si este vale 20,000 pesos, un ejemplo, y yo cuento con 20,000, pues necesito llevarme dos, entonces ya tienes un intermedio que yo me puedo llevar por 20,000 pesos y me voy contento. Lo que tratamos de hacer es darle a la gente ese abanico de posibilidades para su presupuesto y sobre todo la escalabilidad que pueden tener estos equipos, porque tú ahorita te compras dos medios, pero al rato los completas con dos subwoofers y al rato le pones otros dos medios más y luego otros dos, entonces todo lo puedes ir interconectando e ir creciendo tu equipo, Paula. Porque lo que yo he visto en el audio, me dedico también a las ventas, llegan los clientes y mínimo dicen, quiero acabar lo que viene siendo un lado, dos mediecitos y su grave, entonces ya se van con eso y sabes que van a regresar por la otra mitad. Ya cuando completan la mitad, ya necesitas preocuparte que agreguen más audio, ¿no? ¿Verdad? ¿Por qué van a regresar? Exactamente, por tu misma marca. Y todo esto es una cadena de valor. Si ustedes como DJs empiezan a crecer, nosotros también empezamos a crecer. ¿Qué crees? Es un apoyo total. Ayer hicimos una serie de videos bien redactaditos con el link de iluminación de audio que, olvídate, los voy a pasar en mi canal, te los voy a compartir, ahí lo compartes tú con la raza de Texas. Claro que sí. El tema es eso, seguir creciendo la comunidad y ser uno solo en la misma comunidad. Cada quien tiene una preferencia y una predilección por los sonidos, por la calidad, por el producto, por la estética, pero somos uno solo en la industria, ¿no? Entonces, pues aquí lo vemos, ¿no? Todos somos amigos, todos nos llevamos bien y lo que tratamos de hacer hoy por hoy es resurgir la industria después de la tragedia que tuvimos a nivel mundial. Bueno, pues muchas gracias de mi parte, amigos de mi canal, la gente que esté buscando de este lado. Ya saben, yo me encuentro en Estados Unidos y siempre me mandan mensajes con recomendaciones. Aquí está la recomendación de estos amigos, algo compacto, algo económico, y si ya buscan algo más intermedio y pro, esta es una de las opciones que pueden tener. Y lo más una foto con ¿no? el brother. Vamos a darles playeras para todos, ¿no? Muchas gracias. Listo, vamos a tomarnos una foto aquí. Claro que sí. Ahí está bien, ahí está bien. Ahorita les damos las playeras. No, gracias a ti. Marisol, regalan playeras para ellos. ¿Qué onda, carnal? Ay, aquí andamos con el del Oxxon. Si vienen aquí al Oxxon del Bel Air y lo ven con... ¿Cómo? Maricopa. El Maricopa. Si vienen aquí enfrente del Bel Air y lo ven que tiene un pinche Lamborghini, un Ferrari parqueado afuera, aquí nosotros de tanto que gastamos aquí ya con el camarada. Así que ya vengan y visítenlo. El camarada se ha portado muy chido. Todavía mañana aquí vamos a andar y vamos a seguir haciendo consumo. Y si van al Seven, no vayan al Seven. Al Seven le dicen pásenle, pero ya a la hora de cobrarte la dejan caer doble. No se ve. Saluda a la banda, carnal. Saludos. Saludos a toda la banda. Es penoso el vato. Sí.